Оштон Кыргыз eline ысык салам. Ошко хош келиңиздер. Мы добрались до самой главной достопримечательности солнечного города Ош – Сулайман-Тоо. А я загадаю желание вместе с вами. Оштундағы ашына жетіп отырсыз бұйырса. Балам кеп келер мене, вау, деді ғой. Но такого водопада я в жизни не видела. Футмандан! Biz hazır Bişkek'teyiz, saat 7:30. Buyursa Ermanas menен hazır Oşko uçabız. Негизи Ermanas күнүнө 3 жолу Oşko каттайт. Биз дагы бул самолеттерде жакшы көрөбүз. Бир аз көзүрмөмдөн кийин Оштон сиздер менен көрүшөбүз. Ош, встречай нас. Полчаса полета, и мы уже находимся в южной столице нашей родины. Первым делом мы направились в отель, чтобы оставить вещи и приготовиться к съемкам. Кутмантан азыр 9:30 болду. Биз Ошко келгенибизге 1 саат болду. Азыр сонун отелге кирип отурабыз. Ош Гранд Отель деген жер экен. Кийимдерибизди калтырдык, эртеңки тамагыбызды жеп атабыз буюрса. Бүгін аябай қызықты күн болады бізге. Пап, можно мне горячий шоколад? Да, шоколад. Шоколад от Smart & Rich не просто вкусный, но он еще и полезный, потому что здесь есть экстракты гонодермы. Так, давайте попробуем. Мен болсо Smart & Rich'in кофесін ішейін. Попив кофе и позавтракав, мы начали наш день с центральной площади города Ош. Достор, биз Ордолу Ош шаарына келип отурабыз. Ош – второй по величине город в Кыргызстане. А еще его называют южной столицей. Да, городу Ош более 3000 лет, и он является административным центром Ошской области. Ош – второй по численности населения город Кыргызстана, административный центр Ошской области. По неофициальным данным, население города составляет более 500 000 человек. Ош – крупнейший город юга страны, неофициально именуемый южной столицей. Издревле Ош являлся одним из религиозных мусульманских центров Средней Азии. Наиболее известен древними мечетями в центре города, а также горой Сулайман-Тоо, являющейся традиционным местом паломничества. Рядом с площадью, буквально в нескольких метрах, расположен памятник, посвященный Второй мировой войне. Никто не забыт. Ничто не забыто. Дальше находится еще один памятник, посвященный трагедии в Чернобыле. Последствия сильнейшей катастрофы на Чернобыле с города Ош порядка около 4000 человек были отправлены на ликвидацию трагической катастрофы. Негизи таңғалыштуу бир көрүнүш, мисалы Бишкекте, Кыргызстандын борборунда мындай эстеликти мен көргөн эмес элем. Ош жергесинде ошол баягы дүйнөлүк согуштун, экинчи дүйнөлүк согуштун жанында ошол Чернобыльдин трагедиясына арналган эстелик бар экен. Мен мисалы аябай таң калып атам. Колыбель. Силер дарексиз эмессиңер. Силерди түбөлүк унутпайбыз дейт. Бул апалардын көз жаштары деген эстелик экен. Бул ошол 2010-жылы июндагы кайгылуу окуялар ошол эки улуттун ортосуна, кыргыз өзбектин ортосунда болгон ошол таймашка байланышкан бир окуя экен. Многими столетиями наши народы были дружны. Пусть так оно и будет, чтобы мы жили в мире и согласии. Мына туугандар, бул эстеликте эки эне көргөзүлгөн.
сол тарапта Элечеги менен бул кыргыздын апасы, мынакей бул жерде дагы көрдүңүздөрбү, улуттук ошо оймолор турат. Оң тараптагы апа бул болсо өзбек улутундагы апа экен. Ошол экөө бири-бирин кучактап алып ыйлап аткан кези ошо балдарын эстеп ыйлап атышат. Ошондой бир кайгылуу эстелик болот. Мам, дай мне тоже let's go. И мне тоже. Оштон Кыргыз элине ысык салам. Посмотрев на эти монументы и немного погрустив, мы поехали дальше. Наш путь проходил через Ошский национальный драматический театр имени Ибраимова. Мы хотели его навестить, но, видимо, из-за выходных он был закрыт. Мы поехали дальше. Впереди нас ожидает самая главная достопримечательность и символ города Ош – Сулайман-Тоо. О, классно. Саламатсыздар. На самом деле ехать минуты 3-4 не так уж и далеко. Можно было и прогуляться. Мы добрались до самой главной достопримечательности солнечного города Ош – Сулайман-Тоо. В 2009 году, ровно 10 лет назад, Сулайман-Тоо была внесена в записи наследия ЮНЕСКО. А этому музею 41 год. Ооба достор, артыбызда улуттук тарыхый археологиялык музейи. Азыр ичинен баардыгын көргөзөлү. Жүрүңүздөр. Достор, бул жерге музей кирүү акысы чоңдор үчүн 50 сом экен, кичинекей балдар бөлөктөр үчүн 25 сом экен. Музей Сулайман-Тоо был создан в 1949 году. За свою долгую историю он неоднократно переименовывался. Бул жерде фонариктерин, светтерин, жанагы сталагмиттерди кылып коюп туруп карасаңар. Аба кообуз. В музее хранится более 33 тысяч экспонатов, относящихся к истории, археологии, искусству, природе южного региона Кыргызстана. Буюрса мынакей мол мунарага эртең барабыз. Бул 11-12 кылымдарда жазалыптыр Өзгүн шаарында. Экспозиция музейного комплекса была разделена на два основных раздела, посвященных природе региона и его истории. Здесь вы найдете древние рукописи и монеты, предметы быта и волочные изделия, книги и фотографии. 18 кылымга таандык такт Сулейман мечити дейт. Азыр киребешти көрдүңүздөр, Сулейман мечити азыр аябаганда коебуз. Артефакты, собранные в музее, так или иначе связаны со множеством религиозных культов, существовавших в Средней Азии с древнейших времен, от шаманизма до мировых религий. Лет тому назад наши предки умывались из таких сосудов для омовения. А вы можете такое представить? У них было вот такое ведро. А здесь сосуды из керамики. Расположение музея на одной из вершин Сулайман-Тоо не случайно. Здесь находятся петроглифы, возраст некоторых из них насчитывает тысячелетия, а также не менее 12 святых пещер, посещаемых многочисленными паломниками. Ошқа қош келдіңіздер!
Легенда гласит, что неверные жены не смогут подняться по этой лестнице. Так что неверным женам дома сидеть. А мы поднимемся. Гора Сулайман-Тоо состоит из 5 вершин. Длина его более 1140 метров, ширина 560 метров. Она издревле имела сакральное значение, о чем свидетельствуют сохранившиеся петроглифы. В 2009 году гора Сулайман-Тоо была включена в список всемирного наследия ЮНЕСКО. На вершине горы находится мечеть Тахты-Сулайман, которую историки относят к правлению Бабура. Биз азыр тепкичтердин бир 10-15% эле өтө окшойт, бирок чарчап калдык. Негизи шаарда аз кыймылдайбыз, ошондуктан го дейм. Бизге бүгүн аябай жакшы бир фитнес болуп атат. У подножья горы также находятся памятники архитектуры, мечеть Рават Абдуллахана, который датируется 16 веком, и мавзолей Асафа ибн Бурхия. На горе Сулайман-Тоо расположено 7 пещер. Известные из них – это Чаккатамар и Тепе-Үңкүр. У восточного подножия горы находится средневековая баня, предположительно построенная в XI-XIV веках. Здесь проходила одна из дорог Великого Шелкового пути. Одна легенда гласит, что Сулайман также был царем Соломоном. По легенде, царь от усталости остановился у горы и приказал своему войску и буйволам остановиться и произнес слово «хош». Бул жерден жергиликтүү оштуктардан сурап көрсөк, негизи Ош шаары кайсыл жерден атын алган деп сурап көрсөк, ар кандай версиялар келип атат. Бирөө дагы так айта албай койду, бирок менин оюмча ушул жерге да өзгөчө ашты, пловду жакшы көрүшөт болуш керек деп ойлойм. Ошондуктан аш желген жерди Ош деп атап коюшкан. Про плов, конечно же, это шутка. Надеюсь, вы меня правильно поняли. А я загадаю желание вместе с вами. Ну вот, мы наконец добрались до вершины горы. Здесь город Ош как на ладони. Насладившись видом и побыв здесь около получаса, мы продолжили наш путь. Альконе. Сделано со вкусом. Как вы думаете, куда мы направились? Конечно же, на знаменитый Ошский базар. Оказавшись в Оше, нужно обязательно побывать на местном базаре Джайма. Огромный восточный рынок протянулся на километр вдоль западного берега реки Ахбура. Чего здесь только нет. Продукты питания, одежда, бытовые товары, текстиль, сувениры и даже скотный ряд. Базар в Оше считают одним из самых колоритных и больших по товарообороту базаров в Средней Азии. Кроме того, он существует на одном месте уже более 2000 лет, еще со времен, когда через Ош проходила одна из веток легендарного шелкового пути. Первый раз вижу, что на таком мосту так много цветов в горшках. Причем скульптура, да, баягы Юго-Восточная Азияга окшоп кеткен четиненчи. Но мы проголодались, и нам посоветовали отведать знаменитый Ошский аш. Оштун дагы ашына жетип атасыз буюрса.
мына биринчиден муну таң калтырганы уже таң калтырып атат. Мынакей жумуртка менен берип атат. Жумуртканы жакшы көрөм. Силер менен эмоция менен бөлүшкүм келип атат, бирок кечиресиздер. Ушунчалык курсагыбыз ташып тур. Жөн эле унчукпай тамак жейле. А мы с моей доченькой пошли покупать знаменитые местные сухофрукты. Саламатсызбы? Келиңиздер, қошқа. Қош келіпсіздер. Келиңиздер, моңолардан сатып алыңыздар, ош жерлердесінен. Хотели самый лучший изюм, грецкий Самый орех, лучший урюк Бұл забрать с сорттары, собой. орта сорттары. Ең жақсы сорты бұл болады. Самый лучший, Самарқандский, да, самый бұл лучший аябай қан болады, самарқандский. гемоглобинді көтереді. Бұл көлөкөдө кургайды ошон үчүн. Дагы эмнелерден? Канчадан килограмм? Буларды килограммы 550 сомдон. Меймандарга 500дөн кылып беребиз. Хорошо. Смотрите, все эти гостинцы, сухофрукты с города Ош, нам обошлось в 550 сомов, и мы с собой все это заберем в город Бишкек. Обязательно приезжайте в город Ош. Кош келипсиздер Ошко. Дагы келип туруңуздар, дайыма бизде арзан. Hoş gelipsizler Oş şаарына, келиңиздер. Алыңыздар фисташки бадамдардан остойп кетиңиздер. Бизде Ош шаары берекелүү, бардыгы арзан. Мам, дай мне тоже let's go. И мне тоже. Посмотрите на необычной формы лепешки и как они выглядят вкусно. А стоят они 30 сомов. Вот эта лепешка стоит 50 сомов, а вот эта лепешка 100 сомов. Мы обязательно заберем в город Бишкек, да? Размеры S и XL. А я люблю напиток Бозо. Он стоит 10 сомов. А этот щербет сделан из баткенского урюка и стоит он тоже 10 сомов. Саламатсызбы? Саламатчылык, кегиле, кош кегиле Ошко. А бул анар каяктан болот? Анар Оштукка араган. О, мен буна үйгө алам. Анда бизге 1 килограмм салып бергиле эжеке. Чон рахмат! Эти гранаты стоят 75 сомов, и мы их обязательно привезем в Бишкек. Кош келиңиздер Ошко. Альконе. Сделано со вкусом. С покупками вроде все. А дальше нас ждет еще одна достопримечательность, которая находится примерно в 100 километрах от города Ош. Полтора часа езды, и мы прибыли на необычный водопад, находящийся в урочище Апшир-Сай. Ош шаарынан 100 километр аралыгында аябай сонун бир жерге келип отурабыз. Бул жерге туристтердин көбү келет экен. Бул Апшир-Ата шаркыратмасы. Оң жагыбыздан карасаңыздар Апшир-Сай.
сол жагысынан момундай болуп тоонун бетинен шарп татмагат экен. Ошо сиздерге көргөзөбүз. Это место знаменито своим водопадом-источником. Давайте на него вместе с вами посмотрим. Балам кирип келем эле. Вау, деди го. Мы много видели водопадов, но такого водопада я в жизни не видела. Мен дагы келердин астынан бул сүрөттөрдү көрдүм эле, видеолорун көргөн эмесмин, бирок сүрөттөрдө мындай кичинекей эле бир көрүнгөн. Азыр чындап эле өтө чоң, бийик жана аккан суусу мындай көрүнүп турат да. Бул жерге турсаң тим эле баягы суунун катуулугу менен башыңды жарып салчудай. Жүрө ташаны чыгып көрөлү. Знаменитый водопад Апшир-Ата представляет собой уникальное творение природы. Из отверстия круглой формы диаметром около 2 метров в отвесной скале высотой 35 метров с шумом вырывается поток чистейшей воды. Конечно, за один день все достопримечательности Оша и Ошской области не посетить, но мы очень сильно постарались показать вам основные места за один выпуск. На этом мы с вами прощаемся. До следующих встреч. Подписывайтесь на наши каналы в социальных сетях. Берегите себя. Пока-пока. Мам, а дай мне любимый мой шоколад. Сейчас минуточку. Кой тур, мен айткандан кийин балам, мен айткандан кийин. Астында жеп атабыз. Теперь можешь говорить. Достор, биз Ордолу Ош шаарына келдик. Ош Сулайман Тоу. 2000. Кызым, давай, не порти кадр, давай. Понимаешь? А этому музею 41 год. А этому музею 41 год. ооба, достор. А этому музею 41 год. Еще раз, которых? А этому 40. А это музею? А этому музею 41 год. Ооба, достор, артыбызда улуттук тарыхый археологиялык музей комплекс. Давай еще раз, давай. 200 лет тому назад древние люди умывались... Древние люди, наши предки, давайте. А вы можете такое ведро представить 200 лет назад? Ведро. Здесь проходила одна из шелковых... Ой, еще раз. Султан был царем Саламондра. Саламондра. Приказал своим буйволам, сказал... А был гранат канчада? Анар жетип сомдон аравандык. Анар, сен сейчас до конца. Аравандык. О, мен буну алам. Нет, заново, еще раз. Они спали где-то около 2 часов. И сейчас мы пытаемся их реабилитировать. Сразу вид такой съемочный придали. Ош шаарынын 100 километр аралыгында Ноокат району жайгашып. Ош шаарынын 100 километр